councillor, borok tini kok lam tongnai. And chwng nukha, oro tini khoroksa buini dophani borok rok phaiwi chini Tiprasa dophano jaga kota choli tongkha hwnkhe raise our voice in any concern. Aboni bagwi no, abo borok bai malai chwng kok sanai, borok jotono borokni manwi rok pack khai khibaikha. Kwbangma wngkha tong khai kwthwng bagana. Even gari rok bo. So aboni bagwi omo jekunu concern chwng as a Tiprasa chwng omo raise ma khainai, otherwise no option. Nasing kono tabuk oro targeted to the Bukung Baras. Why? Chwng ba sai sinai sir. AMC ni, please video tikhlai. Pura news media o tongo no bahai sai miya. Actually, so CPM ni kaisa protest nang ba. You, man, you also be very aware of this. Omo mas ma tongnai hai je ang bo siya. Bo sabo, biyani gunda bo. Sab khamtar khabona se. Ki police ja na CISF na commando na to. Voted us to speak for the rights of the people. तो पुलिस तो चुप था, कुछ किया भी नहीं। कोई ऐसा नहीं, वो कौन होता है? उसका बाप का जगह है क्या ये? वो कौन होता है? अगर उसका बाप का जगह होता है तो वो कर सकता है, लेकिन वो थोड़ी ना उसका बाप की जगह है। अगरतला क्या उसका बाप का जगह है क्या? नंदनगर सारा उसका बाप का जगह है? कौन है वो? ठीक है, हम लोग बात पूरा का पूरा जगह में देगा। आप यहाँ पर तो आपको मालूम है यहाँ पर क्या हुआ है? ये तो एएमसी का टास्क फोर्स आया था। एएमसी है, ठीक है, please give me the video. Yes. ठीक है, एएमसी का आया, ठीक है, सब कुछ ठीक है, लेकिन ये आउटसाइडर लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे? आके धमका रहा है, किसी को बोल रहे हैं, "मारो, पकड़ो", ये कौन है भाई? है कौन ये? अगर एएमसी है तो ऐसा कर सकता है? कोई नियम है? Talango do, kaham da, kaham talango. Nariyal dab rok, talang mairung, tirpal katal katal, talang mairung. Press, press, mui. Bisi bosor, bisi bwswk norok oro mwkhai tong phalka? Bisi bwswk, koi bosor jora tei? 6-7 bosor kala. 15 bosor, 15 bosor, 15 bosor norokno mane om hai mane tin da puila. Tini puila, kabang, kabangma duibar wngkha. Abo hai khlaiya do. Age duibar age kaisa khlai kha do, abo hai khlaiya. Tini le jotono chini manwi talang kaham kaham sini. Tamo ma tong, tamo ma tong je omai khaimani. Mane norokno, norokno Rangkhol hinjak khai, Debbarma hinjak khai, Kaipeng hinjak khai, na Tiprasa hinjak khai. Chwng Tiprasa hinwi khai. Ao, tini borokno khalai, khalai, khalai. Tribal, tribal ni bagwi si. Chini mwkhang bongno solya. Aboni jeng khaijana ble. Ang sakha do. Sir, abo hai ta khlai di do. Ang bo kisa kisa manwi bangmani bagwi. Kisa kisa danai malo. Abo hai ta khlai di. Rak khlai di sakha ang. Manwi ya. Ba chini tirpal kaham kaham de talang. Alu, kopi, jotono. Piyaj botol. Borok phadi, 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 ta kiri di, phadi. Borok tamni bagwi hai saimiya. Hothat ti phai se phungo cycle kha do, tirpal simi rosa de, kento ba asukma ta kon di hini sao borok. Tirpal simi rosa di hini sao. Ke tirpal di do rosa liya, bong kok khna liya, tangwi bong mukuting twlang ba. Tirpal do tan di dadi, abo to chumani bwle asukmani do, bong kok khna liya. Tamung kha ba chwng chaya gosi bwle na. Tamni bagwi borok mukuting twlang, mairum twlang, da twlang. Acha. Borok chana bagwi de. Je mamani si twlang. Je mamani twlang. Borok, boroni, boroni. Chwng Mandani. Mandani, nwng khai? Ang khe Telamorani. Nwng khai? Telamora, Twisindra. Twisindra. Borok joto no, borok no kharma siya jai ko, morok no, morok kharma siya. Tawana di do, tawana di, kebo khorang, kebo khorang tisai mano. Sir. Chwng Bubagrani dol, Bubagra bai chongjak borok rok, chwng khorang tisanai 100%. And je borok nokno tini je bunani chesta khainai, je nokno sikri sokor khainai, khwnani bising chwng FIR lodge khai tongo. Don't worry. Masa bura khe tongnai. Video tongo, video clip tongo. Chwng abono chwng bini video tini chwng borok tini FIR. Sati rok hai khe rwna hai khe, roi paila hai khe, roi paila hai khe tei maliya. Gari ni, gari ni, mairum gari ma se. Pura puti puti kha, wansa, wansa, bunani. Nono buna nai. Bunani, FIR, FIR khaidin sa. Acha. Hingke bobo choli mani bagwi na. Ta choli di bagwi ta, ta phaidi, ta phaidi hwnmani si do, mairum da, mairum da bai, bo. Force, force. Ta mairum. Uko. Ta mani mairum. Da, da, buriya, buriya mairum. Hukni mairum. Ong ja kheto ni mairum. Uko chana cherai ni nok bara tong bwle, abo, aboni banta tongmani si. Oh, talangkha. Ei bosta gre bising hapkha kaisa. Kainai kaisa. So, my dear people, please share my Phaimani tini o jaga hothat sa hor. Belai no dukhojonok, norok jotono sibo. Thaising sarigo, ang bo actually anare kebo ani inform khainani kwrwi. Facebook naite naite kaisa Aguli TV Facebook page o kaisa video nukha je Nondonogor o chini para amchaini kwbangma nini Telamura, Tentwi, Ompi, Twidu ni phainai kwbangma norok sibo o jaga o. Borok oro parani onek vegetable sal brum brum thangnai 15 years romwi borok oro mwkhwtwng thaikhe phalwi tongmani. Phiya ba tini suddenly AMC ni borok phaikha kaham kok. Oro moila wng tongkha poriskar khainani kaham kok. Well and good. Tobe khe AMC ni da, AMC ni da, oroni mafia gundagiri sak sakno so called mafia hwnai. Chini borok rokno manwi pokhokka bai torture khaikha, borokno chirik mokorok khai domki homki rwkha, bo sabo jaga o. Agartala ki Nandanagar ki o je phaikhe bini buphani jaga da. Ang tini aboni bagwino nukhang, as soon as nukhang no, I just rush here hai se. Ang kaisa samungo thang tongo, Kolen Chomoni phaisingo. Video nukma logino yang rush khai Nandanagar o chini borok rok jemai otyachar khai tongmani ang borok bai thangwi phatsa malainani. Aboni sai swkangno chini TISF ni, chini central ni president chini Mister Sajra bai phai malai phaikha, bobo inspection khai tongma jora o no boi malai phaikha. And si naidi, chwng as a Tiprasa, tini oro phalnai borok kebo ani mna, ani pi, bai, moi, amtwi kebo kwrwi. But they are my Tiprasa. Yes. Borok oro Molsom community, yang Rangkhol community, Debbarma community, Jamatia, kwbangma mohai khe tongo. Bohok thaisani bai borok tini oro mwkhwtwng thaikhe phalna bagwi. Tamni bai tini aswk otyachar. Bar bar bohot nukha hai se Agartala sohoro chini borok Abhinagar phano wngthung, Lake Chomoni phano wngthung, Nandanagar phano wngthung, mwkhwtwng lathi rijak rok nukha hai se. But tabuk chwng abo tei silent tongnani, chwng tei siring tongnani hai se. Public chwng bo kaisa asa borsa nugwi je all leader chini bai kok sanai. Yes. All leader chini bai, all leader no chwng kaisa bo, esa bono chwng leader wngkha khe chwng bini bai kaisa hope nugwi chwng. Abono khwnawi hor ko hor hwnwi ang tini phaikha. Thank you very much chini da Biraj bo haino bobo chini oro tongjago. Bobo phaino logi logi no phaikha. Why? Because he is a Tiprasa. Dara ni bo kebo aro gusti kwrwi. But Tiprasa ni thwile tongo hai se. Ang bo Tiprasa puila. Ulang Suraj Debbarma, ulang MDC. Khoroksa borok bono sabo odhikar rwkha je bo chini bukhuk rwrokno bo amtwi khe bo daga chapa khai domki homki rwi bo amtwi khainani. Aboni bagwi tini ang strictly NCC PS ni SDPO plus OC bai kok sakha khwnani bisingo FIR lodge khai tongo. And we need this action, prompt action, as soon as possible within a couple of days, not an hour, within a couple of days. Salni bisingo i borokno chwng arrest wngna nang nangnai. Hai khe kwbangma wanjwi bosongni borok bo Tiprasa elaka o mwkhwtwng phalo hai se. Abo chwng nugo. Chwng abono repeat khainani muchungya. Yes. Aboni bagwi ang koinani muchungo, ang message nani muchungo, ani Tiprasa rokno, jephuru Tiprasa rok otyachar khaijak hwnkhe bwkha khulogwi bwskango himdi, phaidi, kok sadi, kiri kiriwi ta thwidi. Jindagi o, life o nwng kiri khang hwnkhe nwng kirimang thangnai hai se. Waisa waisa bwkha kotor wngwi sahos khaiwi choba khaino ma swngnai chwng. Chwng kaham khaibo, hamya khaibo chwng haino thwitai. Kiriwi le ta thwidi. O ha nini ani ha, aboni bagwi chwng hwnjago o hani bwsa Tiprasa. Suja kok, ang abono message nani muchungo. O hani bwsa Tiprasa wngwi chwng kirinani jora ya, chwng choba khainani jora hai se. Amo se ang message nani muchungo. Ke khoroksa tumungno nwng ang Tiprasa thik tong hwnkhe, thansa tong hwnkhe, Tiprasani kebo bwkhanai twngsa phano kebo sotonwi manya hai se. Abo muitu narwkdi. O thwi, o poito, o bisas, o khakuar, o khakrak wngdi hai se. Aswk koinani muchungo, norokno bo belai no hambai, chini media songno, chini Robin, chini Komol, norok bahaino khwnamani bai Tiprasa thwi tongo, norok bo khaprum phai hai se ro. Norokno belai no paiphlaiya hambai ma rwo. Norokno bo ang koinai Tiprasa rok suk juk nang nang khe norokni channel ni maidhyome omono awareness rwdi hai se as much as possible. Bai khe chwng Tiprasa thansa tongnani nangsuka, nangsuka. And o jora laiya kho, laiya sani chwng omono chobwi narwk nangnai. Chobwi manya khe lai thangphuru chwng naharlai mwnwilai no ma tongnai hai se. Aboni bagwi ang koinani muchungo jani joto rangchakni Tiprasa takhuk tei bukhuk chwngno kha kwrak wngdi, kha kuar wngdi, choba khainai wngwi achaidi hai se. Hambai.